Tshooj 6. Neeg ua phem ua qias. Thaum neeg Fos Vas mus nyob puv ntiaj teb thiab yug tau tej ntxhais coob, muaj ib co tim tswv qaum ntuj pom cov ntxhais ntawd zoo nkauj heev, yog li ntawd lawv thiaj tuaj yuav cov ntxhais ntawd ua lawv poj niam. Ces tus Tswv hais tias, Kuv yuav tsis pub neeg muaj sia nyob ntev ntxiv lawm, rau qhov lawv yog neeg txawj tuag. Txij no mus lawv tsuas muaj sia nyob ntev li 120 xyoo lawm xwb. Tiam sis tam sim ntawd thiab tiam ntawd thiab tiam tom qab no, muaj cov neeg loj heev thiab nyob hauv ntiaj teb no. Lawv yog xeeb ntxwv ntawm cov neeg ntiaj teb tej ntxhais uas yuav tim tswv qaum ntuj. Lawv yog cov neeg uas ua tau heev thiab muaj koob meej nyob txheej thaum ub los lawm. Thaum tus Tswv pom txhua yam neeg uas nyob hauv ntiaj teb no muaj lub siab ua phem ua qias thiab xav ua phem txhua lub sij hawm, tus Tswv tu siab thiab khuv xim rau qhov uas nws tsim tau neeg los nyob hauv ntiaj teb no, nws tu siab kawg li. Yog li ntawd tus Tswv thiaj hais tias, Kuv yuav muab cov neeg uas kuv tau tsim no thiab tej tsiaj loj tsiaj me, tej noog tej uas ya saum nruab ntug uas ua kom puas tsuaj huv tib si mus. Kuv tu siab heev vim kuv tau tsim lawv los. Tiam sis tus Tswv txaus siab heev rau Nau-es. Nau-es txua nkoj. Zaj no yog hais txog Nau-es lub neej. Nau-es muaj peb leeg tub, Xees, Has thiab Yafej. Nau-es yog ib tug neeg ncaj ncees thiab nws yeej ib txwm ua zoo tas nws sim neej. Nws ua neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, tiam sis dua li lwm tus, Vajtswv pom hais tias sawv daws puav leej ua txhaum huv tib si, thiab pheej ua kev phem kev qias heev zuj zus thoob plaws txhua qhov txhia qhov chaw. Vajtswv saib lub ntiaj teb, nws pom kev phem kev qias puv nkaus, rau qhov tej neeg puav leej ua phem kawg li. Vajtswv thiaj hais rau Nau-es hais tias, Kuv txiav txim siab yuav ua kom neeg tuag tu noob. Kuv yuav ua kom lawv raug kev puas tsuaj tas huv tib si mus, rau qhov lub ntiaj teb no puv nkaus lawv txoj kev ua nruj ua tsiv xwb. Koj cia li mus muab cov ntoo kub twm los txua ib lub nkoj, ua kom muaj ntaub chav rau hauv lub nkoj thiab muab roj ntoo los leem kom thoob plaws sab hauv thiab sab nraud huv tib si. Txua lub nkoj ntawd, qhov ntev yog muaj 300 tshim, qhov dav yog muaj 50 tshim, thiab qhov siab yog muaj 30 tshim. Muab vuas vov lub nkoj ntawd thiab tseg 1 tshim thoob plaws, tsis txhob xov kom ti nkaus rau cov vuas. Lub nkoj ntawd ua kom muaj peb tshooj thiab ua lub qhov rooj rau ib cag. Kuv yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb no kom txhua yam uas muaj sia nyob raug puas tsuaj mus. Txhua yam uas nyob hauv ntiaj teb no yuav tuag tas huv tib si. Tiam sis kuv yuav cog lus rau koj, koj cia li coj koj poj niam, koj cov tub thiab koj cov nyab mus nyob rau hauv lub nkoj. Coj txhua yam tsiaj uas ib yam ib nkawg thiab txhua yam noog ib yam ib nkawg nrog koj mus nyob rau hauv lub nkoj, kom tej tsiaj ntawd thiaj tsis tuag. Npaj txhua yam zaub mov coj mus rau koj tsev neeg thiab tej tsiaj tau noj nyob rau hauv lub nkoj. Nau-es thiaj ua txhua yam raws li Vajtswv tau hais.